Puilano chwng sabdan. Bisram. 41 bosor running choli tongo. Chwng obo 1984 salo. ADC ni chobao eba chini singkhe tonglainai. Start. O bisingo phul tongo aro. Puilano hambai, khaidi, joto ready wngdi. Bisram, sabdan. Tabuk chwng phari nirapotta palon khainai chini andolon khai phuru jara thani ano chwng muitu khai. Phari chwng tabuk ready. Tini tamni bagwi chwng o flag no tisana nang. 23 August tamo? Obo chwng sara Tripura ni je tabuk next generation phainai rokno, borokno sicha rwnani, borokno muitu khlai kwlangnani, borokno sai man rwnani, obono chini main. 23 August tamni bagwi belai khe Tripura ho Tiprasa rokni bagwi nangkukmani sal. Obno twi se tini chwng palai lai tongo, obno twi no chwng chini borok no kok pirnai. 23 August chwng jotto sai mano, 1984 o ADC manmani salno. O salo chwng je bahai khe ADC mankha, chwng tabuk je ADC hinlai tongmani, kebo hwnkhe aro chwng IPFT rok hwnkhe separatist thano, chwng hwnkhe chwng aro Greater Tipraland sano. Obono twi no chwng sanani naio. Chini o je area je chwng tabuk je ADC area hinwi bachai tongmani, aphuru chwngno jodi maya nangwi kha kaham, maya gwnangjwk India ni Prime Minister borok gwnang Indira Gandhi jodi rwya hwnkhe chwng tini o thai komorwi thangkamo. Haiya khe nwng ang jotono 10 bai nok thansa nokhla kaisa khlai ma choli laikhamo, chwng ulta palta ligla gaibai thanglaikamo. Obo khe kubui. Boni bagwi chwngno jeta nok bising nok bwsa Indira Gandhi jeta chwngno rwui chini oroni jara chini o Tripura hani je ancholik khainai rok, jara je CPM khainai rok obo totally birodita ancholik khainai rok ni phosol no obo ancholik khainai kwbangma borok rok oro jaga o je andolon khlai tani thwi thanai rok borok rok chwng tini muitu khlai soi pedo khumpo khlaio. Boni bagwi chwng thwi thanai simiya kwthang tongnai je aphuru andolon khlainai rok tabukbo chini kwthang tongkho, o borok rokno chwng muitu ma khaio. Karon borok thwi phano, borok thwi phano borok thwiyasak omor tongnai. Bongni kunu dino je o dopha o hai o Tripura ni itihas o bongni mung kai thangjak. Thwinai bo kanai, thwiya bo kanai, borokni andolon phosokno chwng tini oro bachai kok ma salai. Boni bagwi ang koyo, ADC manmani salno rwchapwi chwng tabuk oro paimani pore chwng chini ADC government haino chwng oro tong nobaio program khainai, program khaibo chwng oro Joto ADC manmani sal hai khe chini Shohid Bedhi o khum bogwi chwng omo hai program khai tongo. Ang tini obono koyo, ADC manmani sal, obono simi chwng muitu khai simi ya, oboni bisingo tamo jara chwng present tongo, tamo khaina nang, Maharaj Pradyut Kishore ni netritwe chwng tamo khaina nang, obono chwng tabuk chwng naio, o jorao chini ADC ni kuno amendment khlai se chwng o jagao ain songsodhon khlai se chwng ADC khlai mano khe tabuk chini ain gonotontro aino tongo. Je 125 tomo, jeta chini ain tong tongmani, abono songsodhon khlaiwi, 125 ni je ain songsodhon khlaiwi, obono se chwng tabuk chwng alada separate state sanlai tonglaimani. Oboni bagwi ang sanlaio, o salo bo chwng muituma tongnai, chwng aswk bai payakho, alada separate state jodi chwng naharmaya khe, chini Tiprasa rokni bobisot, chini Tiprasa rokni thiyang belai hamya wngnai. Boni bagwino o salno muitu khlaino chwng ADC manmani salni bisingtwi taisa 125 tomo amendment bill pass khlai alada separate state wngnani bagwi hai khe chini Maharaj Pradyut Kishore je nai tongmani bini yapri ni twi bini samungno twi chwng bisas khai tabukno chwng joto Tiprasa naikolai baksa wnglai tongo, aboni bagwi chwng ekmatro obono masao thansano chwng yakarwi chukla, thansa tongmani bisingtwi chwng mannai, boni bagwi ang taisa paithago muitu mano, ADC manmani phuru, aphuru chwng chwrai khasi tei khasiya tei muitu mano kisa kisa, aphuru bwswk se andolon khlaikha, obono birodita CPM rok bwswk si nangkha. Chwng talsokya som borom manai som hwnwi poito swngma khlao. ADC manmani thangmani chwng jodi alada ADC mankha khe chwng borom mannai, som borom mannai, da borom mannai, murti taknani, bo hai rok kwbangma khe salaino chwng o jaga sai mano. Chwng kisa kisa bwlchiro. Karon chini agini full family jotono chwng CPM khaimani, prottekta nogo hai khlaiwi. Prai CPM khainai nogo hai kheno alochona khlaiwi, chini borokno confuse khlaiwi, netarokno down khlaiwi, jera kubui sanai down khlaiwi, o jora hai khe chai tongmani chwng nugo. Boni bagwi ang tini o paithago kok sana muchungo, chwng o ADC manmani salo sudu obo simiya, taibo kotor khe chwng hohom dodom khe agi rogo palai phaio, phiyaba taklai chwng jotono sakno watwi kwbangma, watwini problem ni bagwi omo hai salda hamna hamya, boni bagwi chwng tinibo chwng oro rally khlaiwi chini noi jora chwng thangnai, joto borokno chwng koinai, obo tabuk chwng oro local je khlai tongmani borok government ni torof theke je khlai tongmano chwng jotono participate khlainai hinwi jotono kaisa kha kaham hamjakmung yapharwi ani kisa kok samani swkno hambai jotono khulumbai. Chini senior leader rok ba sacrifice khai phainai rok borok teibo kok kolok sanai tei borok teibo saimanai. Tamni hinba chwng a jugo aswk siya phano wngwi mano. Aboni bagwi ang kok kisano sanai. Kwbangma chini borokni sacrifice tai bolidanni bagwino tini TTAADC manmani salno chwng tini tabuk jora 41 chwng tini TTAADC manmani sal, o salno chwng palai tongmano. Chwng obo pogwi thanani kok ya. Karon chini Bharatborsho jephuru independent wngo, jephuru chwng sadin mano, jephuru chwng freedom mano, aphuru Bharatborshoni kwbangma chini bwrwi bodolni wngwi bo kwbangma chini Matangini Hazra ni Besonto borok kwbangma tai chwlani wngwi bo kwbangma abo sabwi bo sabaya bongni bumungrokno. Kwbangma borokni bolidan tei sacrifice ni bagwino chini Bharatborsho bo sadin wngkha, Ingres rok 200 bosor rajwk tongmani yagulo bo. Hingke obo bo haino chini fight tei chini struggle, chini Tiprasa rokni struggle, chini Tiprasa rokni je kotor kotor neta rok chini Tiprasa jebabe sacrifice khai kwlangkha, oboni mukumu no chwng tabuk manwi tongo, oboni phol no chwng tabuk tini jora o salno palai manwi tongo. Oboni bagwi chwng o salno pogwi thana kok ya, chwng phainai salo bo teibo obo hai khe kusung kusung chini Tiprasa rok palai thana wngthung, even chwng obo poknani kok buya, pogwi thangnani chwng rwbo rwglak, tamni hinba Tiprasa rok o Tipra hani ta komorthung, ang aswkno mwtai rwngwi thani diyayo, chini Tiprasa rok ayuk logwi tongthung, o Tipra hao kusung kusung romwi tongwi thanangthung. Hambai joto. Chini borom gwnang advisory committee chini Dhananjay Rupini.